Ньурбаҕа хаарбах дьиэлэртэн олохтоохтор көһөрүү программа олохтонуута тэтимирэр. Тус сыллаах программа чэрчитинэн Ньурба куоратыгар биэс саҥа дьиэ тутулла турар. Бу күннэргэ сакаасчыт эбийиэктэргэ сылдьан тутуу хаамытын билистэ. Сиһилии Роман Савинов кэпсиир. Бу сыл бүтүөр диэри уопсайа 403 тыһыынчаттан тахса квадратнай метр иэннээх 94 квартира үлэҕэ киириэхтээх. Онон бэдэрээттээх тэрилтэлэр күнү-дьылы баттаһа үлэлэрин тэтимирдэллэр. Холобура, бу Убайааҥҥа тутулла турар 20 квартиралаах дьиэни үлэһиттэр 2 нэдиэлэнэн туттарар былааннаах үлэлииллэр. Быйыл кэлэммит бу ис уонна тас отделкатын оҥордулар. Билигин в основном сварочный үлэ хаалла уонна уоттардаана хаалла. Бу тутулла турар биэс эбийиэктэр кыралаан да буоллар графиктарыттан хаалан иһэллэр. Бу сүрүн төрүөтүнэн матырыйаал кэлиитин хойутааһына буолар. Бэл, сорох матырыйаал күн бүгүнүгэр диэри кыайан кэлбэккэ сытар. Олорун бэдэрээтчиктэр биһиги бириэмэҕэ буолбакка, хаачыстыбаҕа үлэлиибит диэн этэллэр. Бу 205 квартиралаах таас дьиэ, үстүү этээстээх. Былырыыҥҥыттан тутан хаалаабыт, былырыын күһүн хаалаан баран быйыл ноябрь ыйга бүтэрэбит диэн сылдьабыт. На данный момент билигин ис үлэтэ бара турар. Онно тас обшивкатын бүтэрэн эрэбит. Оттон бу Комсомольскай уулуссаҕа тутулла турар дьиэ улахан үлэтэ үксэ бүтэн турар. Ититиитин ситимэ дьиэ иһигэр барыта тардыллан турар. Ол эрэн трассаҕа холбонорго кыайан көҥүл ылбакка олороллор. Билигин бу отопление бүттэ. Аны точка подключениебытын биэрбэххэ тураллар, трассабытыгар ЖКХ-лар көҥүл биэрбэххэ тураллар, өбүҥкэ холбонор кыахпыт суох итиитин биэриэтибит. А так уонна бу кыра үлэлэр хааллар. Балкон обшивката иһинээҕи штукатурка, шпаклевка диэн курдук. Бу курдук Ньурба куоракка хаарбах дьиэлэртэн дьону көһөрүү программатынан тутуулар бара тураллар. Кыралаан хойутааһыннар бааллар эрээри, сыл бүтүөр диэри хайаан да эбийиэктэрбитин үлэҕэ киллэрэр сыаллаахпыт диэн бэдэрээтчиктэр этэллэр. Роман Савинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.